Arè sè nyetora, sè nyetora hafalan. Sabirin, apa sampèyan pon hafal? Malè sampèyan pon ta' nyetor. Arè sè nyetora, malè ta' èokom polè lagguna. Polè cè' malarat hafal, Ustad. Nyoba ngafallaghi sakejjhâ' aghi'. Sarè ghânèka pas nyetora, Ustad. Tad, kaulâ nyetora, Tad. Du lembâr. Oh, èngghi ngèrèng. Bismillahirrahmanirrahim. Wazan-wazan fi'il madhi empat huruf. Wazan fa'ala memiliki tambahan tasydid pada ain fi'il. Contohnya, "Inna nahnu nazzalna dzikra." Nazzalna adalah fi'il madhi empat huruf ikut wazan fa'ala, memiliki tambahan tasydid pada ain fi'il. Tasrif lughawi. Nazzala, nazzala, nazalu, nazalat, nazalata, nazalna, nazalta, nazaltuma, nazaltum, nazalti, nazaltuma, nazaltunna, nazaltu, nazalna. Tad, kaulâ nyetora. Oke, ngèrèng. Bismillahirrahmanirrahim. Fi'il adalah kata kerja. Fi'il ada tiga. Pertama, fi'il madhi, fi'il mudhari', dan fi'il amar. Dalilnya, af'aluhum, af'aluhum, af'aluhum salasatun. Tad, coba Sobirin berri' okoman sè berrâ' malè jherrâ. Sampèyan èokom manjheng sambi ngapallaghi ghun pèra', Tad. Eh, Sobirin. Bâ'na coba mon nyetora ghâ' engko' rè, pa' lembâr sampè' lèma lembâr, ta' toman èokom bi' Ustad, jâ'. Ta' ollè fantasan nèka. Ta' bhâghus menyombongkan diri. Tinggal pon Sobirin, ghânèka urusanna kaulâ. Tinggal pon torè baca du'ana. Bismillahirrahmanirrahim. Fa ya Rabbi waffiqni bitaqwaka ya Allah. Fa ya Rabbi irhamni bi husnil khotimati. Ma', jhâ' sakènga odi' nèka bânnè paparèng. Mungkin kaulâ bhâkal lakonè, mon ta' empèyan salalu bâdâ asareng kaulâ. Ma', empèyan sè palèng molja. Empèyan orèng sè spesial. Empèyan orèng sè berharga. Empèyan sè èman-kèmanè. Empèyan jhimmaddhâ kaulâ sè ta' kennèng èoper napa'a bhâi. Tapè kaulâ sadar, empèyan bi' kaulâ kodhu narèma dâ' takdirra Allah. Bânnè rajhekkèna mungkin ghi', Ma'. Bânnè rajhekkèna kita onto' bisa lang-polong bit-abit. Empèyan pon sobung omor kaadâ' sabellumma ngembhân ana'na kaulâ. Tapè kaulâ jhânjhi, Ma', kaulâ bhâkal salalu adu'aaghi empèyan. Mangkèn kaulâ pon mondhuk, pon bânnya' bâkto onto' ngajhi, ngabdi, bân adu'aaghi empèyan. Ghi, padâ du'aaghi ghi, Ma'. Mandhâr kaulâ dhâddhi orèng sè bermanfaat, sè sukses, sè soleh, bân salalu enga' bân cinta ka empèyan. Cè' lekkas sampèyan adhina kaulâ, Ma'. Cè' tèghâna sampèyan sè adhingghâl kaulâ. Padahal kaulâ, eppa' bân alè' ghi' terro long-polonga bi' empèyan. Ya Allah, rowa tang eppa'. Rowa cè' patengnga soro nyarè pèssè, ghuna ghâbây nyokobhi kalowarga. Saporana ghi, Pa'. Kaulâ ghi' ta' bisa nyarè pèssè dhibi', bân ghi' ta' bisa bhânto empèyan. Cong, Sobirin. Ka'dinto, Pa', napa? Torè pècèttaghi fa'ilun, Na', kejjhâ'. Èngghi, Pa', ngèrèng. Pa', kaulâ terro mondhughâ. Tèghâl maskèna kaulâ ta' sakola, ta' anapa. Kaulâ nèser ka empèyan. Kaulâ ta' mangghâ ngabâssaghi empèyan sè nyarè pèssè. Kaulâ terro ngabdhiyâ ka kèyaè, terro semma'a ka orèng alèm. Nyama polè, pas kaulâ èangghep ana'na kèyaè, pastè empèyan noro' bhunga. Oh, èngghi, pon, Cong. Mon sakanèka karebbhâ empèyan, bhâghus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sarè lagghu. Oke. Bâdâ kepentingan ponapa, èngghi? Abdhina ka'dinto terro mamondhughâ pottrana abdhina. Ca'èpon terro mondhughâ mondhuk malolo, tapè sareng abdhiyâ. Ta' poron ca'èpon sè asakola'a formal ka'dinto. Saè ka'dinto. Tèghâl mapolong sareng kabulâ sè laèn. Masalah dhâ'âr, ma' adhâ'âr neng dâpor sareng kabulâ sè laèn. Insyaallah, kalabân niyat sè bhâghus, samoghâ dhâddhi orèng sè bhâghus jhughân. Èngghi, Ustad. Mator sakalangkong ka'dinto. Abdhina nyo'ona langsung apamit. Èngghi. Alhamdulillah, video sangghâ lomba mennang. Ta' sia-sia kasono nyuting bân ngedit. Alhamdulillah, bisa mabhunga nyaman pondhuk. Pojhur lambâ' teppa' dâlem ngala' kapotosan. Alhamdulillah, bisa noro'è minat bân bisa ngembangngaghi bakat. Cong, alè'na pon dâpa' ka bâktona. Alè'na la lulus, Bapa' terro, alè'na mondhuk jhughân neng empèyan. Bisa nemmo jati dhirina jhughân èpondhuk neng empèyan. Empèyan rèkenna pon bisa mabhunga kèyaè, mabhunga pondhuk. Bilâ bâdâ acara napa'a bhâi, empèyan sè nyuting, acara maulid, imtihan, pangajiyân, bân empèyan pon èonjhâng sareng orèng-orèng laèn ghâbây nyuting bân ngedit-ngedit video. Bapa' cè' bangghâna ka empèyan. Oh, èngghi saè, Pa'. Mon alè' lekkas kamondhuk. Tako' ghun Mursal bâdâ neng è lowaran. Torè mon nyabisa ka kèyaè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Saporana, Tad, pon aghânggu bâktona. Oh, èngghi, ta' ponapa. Kaulâ mator atangala', ghi, Tad. Nah, tolong è dâlem adidik, jhâ' sampè' mandhâr mentalla. Anènga kaulâ cè' enga'na, dâ' remma lambâ' empèyan nèka sè ampo mandhâr mentalla orèng. Kèng mon jhât bânnè basic-ga kaulâ, Tad, neng pendidikan. Kan setiap manossa nèka kan andi' jati dhirina bâng-sèbâng. Kaulâ terro sadhâjâ ustad nèka ngartè bân paham dâ' bakat minatta red-morèdda. Kaulâ pon ajâgâ dâ' remma sè sakèrana pondhuk nèka tettep eksis. Dari segi multimedia sareng percetakanna. Kèng mon ghun multimedia sareng percetakanna malolo sè eksis bân atamba maju, tapè dâri santrèna ta' maju. Polana bakat minatta nèka ta' terwadahi. Nèka kaulâ sè kakobâtèran. Èngghi saporana atas napa sè pon èkalako kaulâ dhimèn èngghi, Ustad Sobirin. Ta' langkong nyo'ona pamit. Oh, èngghi, èngghi. Assalamualaikum, Ustad Sobirin. Èdhikana kèyaè. Waalaikumsalam. Èngghi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Na' Sobirin. Èngghi, Kèyaè, ka'dinto. Ghellâ' Pa' Samsul ka kanto. Mènta'a empèyan èghâbây mantona. Kan Pa' Samsul pon aghungè ana' binè' sè ampon cokop omor. Empèyan siap napa enten untuk akaluwarga samangkèn nèka? Abdhina ngèrèng kasokanna sareng restona ajunan, Kèyaè. Ghi mon dhâri bhâdhân abdhina, abdhina siap. Abdhina pon cokop omor jhughân ka'dinto. Dhâddhi nganèka, empèyan sebagai pemain baru.